كلش برك عاود استراحه. Donc, قلت لكم follicule primordial واش فيه c'est ovocyte 1 on a l'ovocyte 1 bloqué en prophase 1 مع الاول donc محوط بخلايا هذو نسميهم لي سيلول فوليكولير قلنا لو نومبر تاعهم يكون ريدوي معناتها ما كانش بزاف بلس لا فورم تاعهم تكون ابلاتي قلنا شوفوا لا فورم تاعهم كيفاش راهي ابلاتي قالك هذا فوليكول بريمورديال قالك او 7 موا وقتها يبدا يتشكل او 7 موا تبدا لا فوليكولوجينيز دونك هنا او 7 موا تبدا لا فوليكولوجينيز واش هي البدايه تاع لا فوليكولوجينيز هو يتشكل هذا فوليكول بريمورديال هنا او 7 موا قلنا واش عندنا في 7 موا واش عندنا كنا باللي كاينه لا ديجينيريسونس ولا Très bien, il y a une dégénérescence. En plus, c'est que le 7e mois, on a des ovocytes 1 qui sont bloqués en prophase 1, c'est ça. Donc, qui fait قبل ما يتشكل الفوليكول لي زوفوسيت وين يكونوا هكذاك ما محاط ما مدور بهم والو دي سيلول يكونوا هكذاك فلوفر فوالا فلوفر وي دونك في 7e mois يكونوا كعندنا دي زوفوسيت 1 bloqués en prophase 1 ويبداو يدوروا عليهم دي سيلول كي يبداو يدوروا عليهم quelques nombres دي سيلول folliculaires plus la forme تاعهم تكون aplatie نسميوه follicule primordial قلنا donc folliculogenèse donc يبدا الفوليكول بريمورديال في 7e mois تبدا في 7e mois mais l'ovogénèse وقتها بدات لنا 3e semaine 3e semaine voilà l'ovogénèse بدات لنا في 3e semaine شوفوا à la naissance واش كاين قالك à la naissance 1 million de follicules primordiaux par ovaire en moyenne حنا قلنا à la naissance واش شحال يكون عندنا اوفوسيت bloqué en prophase très bien شوفوا بلي عدد الفوليكول بريمورديال راه تقريبا عدد لي زوفوسيت معناتها شاك اوفوسيت هذاك يكون انتوري بار فوليكول هذا بريمورديال دايوغ قال لك 1 مليون موين بار اوفر معناتها لي دو اوفر شحال ابوبري 2 مليون هكذاك دونك à la naissance ensuite قال لك de la naissance à la puberté donc نديروا حنايا توجور نديروا لا كومباريزون مع لوفوجينيز واش قلنا يصرى من la naissance à la puberté بالنسبه لوفوجينيز واش يصرى de la naissance à la il y a bloc de l'ovocyte 1 à sein l'ovocyte à la très bien c'est une phase de croissance voilà قلنا تصاغر juste la phase de croissance juste l'ovocyte 1 يزيد في لاطاي هذا ما كان هذا واش يصرى دونك حنايا بصح في الفوليكولوجينيز واش يصرى قالك بلوكاج دو لا فوليكولوجينيز معناتها يبقاو غير لي فوليكول بريمورديو تحبس لهنا la phase de la naissance à la puberté هذا يقعد لنا غير لي فوليكول بريمورديال فيهم لي اوفوسيت هذو 1 qui sont bloqués en prophase 1 قالك dégénérescence de 60% du stock initial des follicules primordiaux donc madame la connexion تقطعت في la partie كما كنتي تقولي chaque ovocyte est entouré par un follicule primordial راكي وين راكي à la naissance ما بيش وين à la naissance voilà قلنا à la naissance يبقاونا يبقاو لك 1 million de follicules primordiaux donc par ovaire حنا قلنا في l'ovogénèse قلنا à la naissance شحال يكون عندنا اوفوسيت يكون عندنا 1 à 2 millions لكن قلنا 1 à 2 millions معناتها حسبنا لي دو اوفير très bien ديجا قلت لكم هنا باش تعرفوا بلي l'ovogénèse folliculogenèse تصرا مع بعض شوفوا بلي هنا قال لكم يبقى 1 million de follicules primordiaux معناتها تفهموا بلي chaque ovocyte il est entouré par un follicule primordial ou bien il est contenu dans un follicule primordial c'est ça donc c'est ça à la naissance حنا من la naissance حتى la puberté بالنسبه لوفوجينيز كنا ما يصرا والو juste هذوك les ovocytes اللي كانوا بلوكي في la prophase 1 juste يكبروا في la taille هذا ما كان pour la folliculogenèse قالك تتبلوكا يعني يحبس في الفوليكول بريمورديال يبقى هكا يبقى اوفوسيت 1 bloqué en prophase 1 avec un follicule primordial bloqué en plus قالك هذوك 1 مليون كامل كيفاش هذوك اللي 1 مليون الميكرو واش اللي قلتي ما سمعتكش مليح هذوك لي زوفوسيت كامل فيهم الفوليكول بيان سور كامل 1 مليون حنا قلنا شحال كنا على نيسا قلنا 1 2 مليون هنا شوف قالك 1 مليون بار اوفر 2 اوفر
Donc environ 2 millions. Oui. Voilà. Donc à la naissance, de la naissance à la puberté, qu'on a l'ovogénèse, qu'on a l'ovocyte 1 bloqué en prophase, pardon, en prophase 1. في الفوليكولوجينيز يعني هذا الفوليكول بريموديال ثاني يتبلوكا يبقى هكا. قلنا ثاني واش يصرى؟ تصرى ديجينيريسونس يا اخي. لا بيبرتي يبقى لنا 400,000 ياك في لوفوجينيز. شوفوا هنا ثاني قالك ديجينيريسونس دو 60% du stock initial تاع لي فوليكول بريمورديو يبقى لنا 400,000 à la puberté. يعني تفهموا هنا بلي شاك اوفوسيت راه entouré par des cellules folliculaires. معناتها chaque follicule primordial فيه un ovocyte. Donc le même nombre à la puberté, 400,000 follicules primordiales et 400,000 ovocytes. Est-ce que فهمتوا؟ Oui. Oui. معليش تعاودينا واش نعاود؟ هذه قالت نعاود لنا، واش نعاود لك؟ هادي اللي تعب تاع لا نيسونس لا بيبرتي. قلنا احنا من لا نيسونس لا بيبرتي بالنسبه لوفوجينيز، قلنا لوفوسيت هذو لي زوفوسيت واش يصالهم يدخلوا في مرحله تاع راحه بيريود روبو، يعني ما يصالهم لي ديفيزيون ني والو، اصلا يكونوا بلوكي في بروفاز 1. هذه بروفاز 1 قلنا واش معناتها؟ هي لا بروميير فاز تاع الميوز يتبلوكيو. دونك يتبلوكيو قلنا واش راح يصالهم لي شونجمون باك اللي راح يصالهم انه يزيدوا في لاطاي وكاين وتصال ديجينيريسونس تاعهم. حنا كنا 1 à 2 مليون في لا نيسونس، ماش راح يبقاونا 1 à 2 مليون حتى لا بيبرتي. راح لا بيبرتي يبقاونا غير 400,000. هذا بالنسبه لي زوفوسيت. شوفوا en même temps les changements au niveau du follicule. Donc au niveau du follicule aussi راح تصير ديجينيريسونس، راح يبقاونا على بيبرتي 400,000. معناتها نفهموا بلي على ثم لي بيبرتي زوفوسيت و très bien ثم les ovocytes les follicules كنا اصلا نفس العدد. باسكو chaque follicule primordial contient un ovocyte. Donc c'est sûr que راح يكون نفس العدد. Donc à la puberté يكون عندنا 400,000 ovocytes contenus dans un 400,000 follicules primordiaux. Donc de la puberté jusqu'à la ménopause واش راح يصرى؟ Donc, il y a le 5e jour du cycle. Donc, on a le cycle menstruel fait 28e jour, donc en moyenne. Donc, le premier jour du cycle, nous avons le premier jour de les règles. Donc, 5e jour, il y a une 20e. Tu vois, 20 follicules primordiaux. Où je m'entends? Mais 20 follicules primordiaux. Où je fais au mois de 20? Contient des ovocytes 1. Ils sont bloqués. Oui, le nombre. Quand elle continue la folliculogénèse, habituellement un seul arrive à terme, les autres dégénèrent. Donc elle dit واش معناتها chaque cycle. هاني justement احنا نشرحوا واش معناتها chaque cycle. في le 5e jour معناتها كي يكملوا les règles d'ailleurs donc 5 jours. Donc au 5e jour donc عندنا 20 follicules primordiaux اللي راح تصالهم يبداو الفوليكولوجينيز. Donc احنا نفهموا بلي الفوليكولوجينيز راهي تصرى chaque mois. Donc on a 20 follicules primordiaux. Donc par exemple دينا un cycle. Donc 5e jour تاعو 20 من follicules primordiaux راح يدخلوا في la folliculogénèse. Ils vont continuer. Donc الاخرين يبقاو كيما راه كانوا des follicules primordiaux. Juste 20 اللي راح يدخلوا لي الفوليكولوجينيز. Donc on a dit continue folliculogénèse habituellement. Donc 20 يدخلوا لي folliculogénèse. من بعد حنشوفوا les étapes تاع الفوليكولوجينيز وش هما. دونك يكملوا لي فوليكولوجينيز بصح على فان يعني احنا واش قلنا البرودوي فينال تاع الفوليكولوجينيز واش هو؟ Un follicule mûr de graphe. Très bien. يعني على فان راح يبقى لي ان سول فوليكول مور. يعني à un certain moment هذوك 19 الاخرين راح تصالهم ديجينيريسونس راح يبقى لي ان سول. سي بور سا à chaque mois il existe l'ovulation d'un تاع اوفيل واحد. Est-ce que vous avez compris? Mademoiselle, Oui. s'il vous plaît, dans nos cours, il y a une information que les cellules folliculaires aplaties entourées d'une membrane basale, c'est membrane de Slavetsky. Qu'est-ce que c'est membrane? C'est un membrane. يخلي تشوفوا bon كي تقراو histo يخلي cellules toujours عندهم un tissu conjonctif من تحت اسمه la membrane basale. Pour la protection. C'est courant. Très bien. Voilà, هنا هذو sont entourés par un membrane basale ou bien un basale c'est la même chose كيف. Donc ils sont entourés par un membrane. Donc عطاو له اسم برك. D'accord. اسمه سماوه هكا. Donc on a dit à chaque
Donc, à chaque cycle, il y aura donc 20 تاع les follicules primordiaux اللي راح يدخلوا la folliculogénèse mais واحد برك اللي راح يلحق حتى l'étape finale. Est-ce que vous avez compris? مدام تعشي Oui, c'est clair. وي وش هو اللي يتسقسي؟ هذه الأخرى برك الاخرى قلنا ديال لا بيبرتي حتى لا مينوبوز. فوالا قلنا شوفي حنا لا بيبرتي لان واش ديجا لا بيبرتي تاع الطفله واش معناتها كي نقولوا حنا طفله جات لا بيبرتي سيتادير يوليو عندها لي سيكل سي سا. وي دونك هنا يبداونا لي سيكل قلنا حنا سيكل شي لا فام دونك موينمون فيه 28 يوم 28 وقتاش نبداو السيكل يبدا يتحسب بروميير جور من البروميير جور تاع لي ريغل دونك بروميير جور تاع لي ريغل نبداو نحسبوا البروميير جور 5 جور بعد 5 ايام دونك هذه 5 ايام سي افيك لي 5 جور تاع لي ريغل دونك حنا 5 جور تبدا لا فوليكولوجينيز 5 جور تبدا لا فوليكولوجينيز تبدا لا فوليكولوجينيز 20 برك حنا قلنا ديجا لوفر فيه دي فوليكول بريمورديو 20 هذو لي فوليكول بريمورديو اللي راح يبداو لا فوليكولوجينيز هذاك السيكل 20 يبداو دونك راح يعقبوا باغ لي زيتاب تاع لي فوليكولوجينيز دوك نشوفوهم مي واحد برك فيهم راح يوصل ليه ليتاب الاخرى معناتها الفوليكول مور واحد برك راح يوصل. اسكو داكور فوالا دونك les étapes de la folliculation. Donc قال لك قلنا après juste les règles قلنا غادي يعاود لكم l'information juste 20 اللي راح يدخلوا بيان راح يكملوا la folliculogénèse. Donc habituellement un seul arrive à terme les autres dégénèrent. معناتها شوفوا لي شيما كذا par exemple هنا شحال عندنا هنايا à la naissance راح يخلص طون دوكا اذا خرج ولا ذاك عاودوا دخلوا. المهم قلنا à la naissance يكون عندنا شحال واحد non à la naissance 7 millions. لا à la naissance 2 مليون 2 millions follicules. 2 مليون فوالا 2 مليون صح. لا بيبرتي شحال يكون عندنا 400,000. 400,000 فوالا. دونك شوفوا لا فلاش تاعيك شغل هنا انا عندي 400,000 داكور تخيلوا معايا هنا عندي 400,000 صح. هذه الطفله جاتها لا بيبرتي دونك يبداو السيكل تاعها بون جاتها لي بروميير راكل سي بون 5 جور سي بون 5 جور تبدا لا فوليكولوجينيز تاعي دونك يجيوني 20 منا يبداو لي لا فوليكولوجينيز معناتها فوليكولوجينيز هذه هاك يبداو لي مي ان سول برك اللي راح يكمل هذا هو لو فوليكول تيرمينال سي لو فوليكول دو غراف سي لو فوليكول مور اللي راح يدير لي ليكسبولسيون تاع لوفول. هذوك 19 الباقيين راح ما يوصلوش. واحد باغ اكزومبل يحبس لهنا ويموت واحد يوصل لهنا ويموت واحد يوصل لهنا ويموت ليسونسيال واحد برك اللي راح قالك ابيتويلمون يعني جينيرالمون كاين دي زيكسيبسيون معناتها تفهموا ابيتويلمون معناتها كاين دي زيكسيبسيون دونك هنايا ابيتويلمون واحد برك اللي يلحق لي ليتاب فينال لي زوطخ راحين يموتوا كيلكو سوا وين يموتوا سوا هنايا سوا هنا سوا هنا ليسونسيال واحد برك اللي يلحق لي ليتاب فينال. Est-ce que vous avez compris la planche? Oui, c'est clair. Oui. Donc, avec la coupe histologique vraie, tu as les follicules primordiaux. Donc, voici. Donc, c'est un ovocyte 1. Donc, ovocyte 1, c'est une cellule diploïde avec 2 chromosomes parce que nous allons la méiose. Et ça sont des cellules folliculaires, c'est coloration. Donc, ça, c'est les cellules folliculaires et ça, c'est l'ovocyte 1. Ça, c'est une copie histologique juste. Donc, follicule primaire. Donc, on a follicule primordial, donc on a un follicule primaire. Maintenant, il y a les follicules primaires. Où sont les changements qui vont se faire? D'ailleurs, je vous la taille, mais je vais vous montrer la taille de follicule primordial. 40 micromètres de diamètre. Voilà, de 45 à 50. Déjà, maintenant, c'est un job et les aides la taille. Donc, le follicule primaire, où je fais, c'est ovocyte 1. Pardon. Donc, c'est ovocyte 1. Puis, il est entouré par des cellules folliculaires. Je vous déjà la forme ou même le nombre Z. Ou la forme cubique, matamokab. Il est entouré de la membrane, la membrane Slavjanski, voilà. Oui, merci. Voilà. Et Anna, elle est entourée par une matrice bien liée. Oui.
بلي راح تسقسي كيسيون فازي ما كانش كيسيون داكور خلينا نكمل دونك شوفوا واش قالكم اوفوسيت 1 entouré d'une seule couche de cellules folliculeuses او يعرف لكم في الفوليكول بريمير واش هو c'est un ovocyte 1 entouré d'une seule couche de cellules folliculeuses راكم تشوفوا une seule couche وي voilà cubique déjà la forme cubique شوفوا en même temps ديروا la différence مع القبل الفوليكول primordial la forme تاعهم واش كانت aplatie. Donc, le follicule primaire diffère du follicule primordial par l'aspect, la différence binadhom, c'est l'aspect des cellules folliculeuses avec un aplati ou des boulettes cubiques qui sont devenues cubiques. Voilà. La sécrétion d'azone pellucidée, c'est une matrice glycoprotéique. C'est une matrice glycoprotéique, des glycoprotéines sont des protéines glycosées qui entourent l'ovocyte. Donc, l'azone pellucidée, elle entoure l'ovocyte TACOM. Et voici la zone pellucidée. C'est une matrice glycoprotéique. Donc, elle sécrète des substances. Donc, une membrane de Slavjanski qui sépare la tête indifférenciée et les cellules folliculaires. D'abord, je vais dire la tête. La tête interne. Donc, c'est un tissu conjonctif. Il y a des cellules, comme tu vois, on a des cellules. Il y a des cellules. Est-ce que là, comme tu vois, هذا بالخطوط عندكم conjonctif. Là, on a des cellules, en bleu là, ou هذا بالأحمر sont des vaisseaux sanguins. Maintenant, la tête interne, c'est une sorte de tissu de soutien pour le follicule. Donc, دايما برا خلاص. Voilà, هذه la tête اسمها la tête indifférenciée. مازال ما صارتلاش différenciation. Donc, نعيطوا لها la tête indifférenciée. فيها des cellules, فيها des vaisseaux sanguins plus un tissu conjonctif. Donc, voici le follicule primaire où je fais l'ovocyte. Ovocyte 1, puis une zone pellucidée, on a une matrice glycoprotéique sécrète des substances, entourée par des cellules folliculeuses cubiques, de forme cubique, emplissant nombreux que follicules primordiales. Les cellules folliculeuses sont entourées par membrane de Slavjanski, et la tête indifférenciée. Est-ce que vous avez compris? Oui. Très bien. Voici, c'est une coupe histologique. Donc, voici, comme l'ovocyte, comme la zone pellucidée, les cellules folliculeuses, à peu près à la forme cubique. Et voici, c'est en bleu, entre les follicules, comme tu vois, des follicules, il y a la tête indifférenciée. Voilà. Il y a une seule couche de cellules cubiques folliculaires qui sont une seule couche. C'est le follicule primaire. Pardon. Oui. هذه la tête, c'est un liquide là ou non? Ah, c'est un tissu conjonctif. Tissu conjonctif, il y a des cellules. Voilà, ou comme on dit tissu conjonctif, il y a du collagène et tout. Donc, il y a des cellules. بعد أنا نشوف هذيك la tête interne parce que كانت indifférenciée. بعد حتولي différenciée. يعني واش راح تمدلنا هذه. وفيها des vaisseaux sanguins. كل ما نقول vaisseau sanguin معناتها nutrition et tissu de soutien. C'est ça. Pardon. Oui. هذو لي سيلول فوليكولار وين ينقسموا لك وين يجوا؟ bien sûr. هذوك شتي الفوليكول primordial. Follicule primordial. Follicule primordial. Il est entouré par des cellules folliculaires. Ils sont nombre réduit. Ils sont aplatis. Bien sûr, ils donnent d'autres cellules. Ils changent la forme ou la taille par des mitoses, des multiplications. هذو les cellules folliculaires. وهذوك لي سيلول كيفاش؟ هم les cellules. كيفاش ما نسمع فيك؟ قلت لك هذوك لي سيلول تاع بريمورديال وين يجوا؟ On n'est pas concerné par les mécanismes. تاع الفوليكول بريمورديال وين يجوا؟ sont des cellules l'ovaire انتوما اكيد ماهوش هكا ماهوش كافيتي فارغه وفيه دي سيلول عندك دي سيلول سوماتيك اللي مدونا هذو لي سيلول فوليكولار توجور سيلول تجي من سيلول دونك ils sont des divisions cellulaires c'est exactement انت همك لي زوفوسيت تعرفي لي سيلول جيرمينال بصح لي سيلول فوليكولار جايين دي سيلول سوماتيك فهمتي l'ovaire فيه دي سيلول اصلا التيسيو تاعو اصلا التيسيو شي هو عباره عن خلايا
Oui, madame. Voilà. Donc, les cellules folliculaires sont des cellules de zen, sont des cellules diploïdes, chromatiques. Même si on a des cellules sexuelles, des cellules germinales, sont des cellules qui sont somatiques. Et chez nous, un tissu qui est le follicule. Donc, le follicule secondaire, où je vois la différence entre follicule primaire et follicule secondaire. Donc, à chaque fois, on a des changements في الفوليكول يصنع. دونك شوفوا نبداو من الداخل للخارج. الداخل لوفوسيت 1 بقى هو نفسه لوفوسيت 1. Oui. لا زون بيلوسيدي بقات لنا هنايا. فوالا راكم تشوفوا بلي لا سيلول دونك لا كوش او بيان لي سيلول فوليكولير بلي زادوا في لو نومبر بلس لا كوش. فوالا دونك وي او لا فورم نفسها فورم كوبيك بصح لو نومبر دو كوش زاد ولا عندنا هنايا راكم تشوفوا 2 هنايا تبان 3 4 ليسونسيال فوالا يزيدوا في لا كوش. S'il vous plaît, mademoiselle. Oui. La zone pellucidée, elle contient quoi ou juste? Connaissant des glycoprotéines, c'est une matrice. Ah. Contient des glycoprotéines, okay, voilà. Donc glycoprotéines, ça sert à quoi? C'est une matrice. Ou qu'est-ce que c'est une matrice? C'est un tissu de soutien, il dit bon maintenant les nutriments. Ok. Voilà. Donc, la couche les cellules folliculaires, on a plusieurs couches qui sont entourées par la membrane, la membrane Goetz, mais la membrane de Slavjanski. On بعدها شتو لا تيك هذيك كانت ما كانتش كاينه سيلول كان ديريكتومون هذيك لا تيك انديفيرونسيي كانت كاين هذو الخيوط هكا تيسيو كونجونكتيف كان كاينين لي فيسو بلس هكا دي سيلول كي سون ديسبيرسي هكذا دونك ولات عطاتنا دو ستركتور بيان عطاتنا لا تيك